What's up guys? Friday vlog, ngayong Friday. Pero Berkat Bowlers Qatar. Subscribe tayo, Batang LU Vlog. Boss Samper, dribbling the ball, binaba mo yung bola. Hanap na mapapasahan, looking for a receiver. Kabayan. Holding the ball. Binalik kay Samper, puwek, sabay tumira. Wala, lakas. Ito pa ni Boss Joe, nakunet 23. Binababa yung bola. Bayan. Sigsaging, and lays up. Bata loose ball. Mula sa kabila. Fast break play. Sampar, tumira. Ayaw pa rin. Sapa. Black ball. Good ball. Lakay, tulakay. Delmar, Rinon. Boss Dino. Aywa. Assalamualaikum. Nababa yung bola. Shout out to all our subscribers, viewers, followers. Lakay ball, intercepted the ball. Boss Dino. Lakay Delmar. Binalik kay Master. Tulakay. Easy shot. Malamig. Oh, ito. Boss Joel. Slow dribbling. Harap na mapapasahan. Hindi kay Boss Samper. Gumagawa ng play. Tumira si Kabayan. Lumabas ang bola. Bola sa kabila. Mahangin pa rin kasi guys. Mahangin. Inbounding. Master inbounding. Lakay Bong. Reverse layup. Labas pa ang bola. Labas. Boss Dino, binigay kay Lakay Bong. Jump shot. Bang! What a shot! Boss Joel, number 3. Umikot, ganda lang ikot, sabay tumira. Follows up. Pinasa. Wala pa rin. Good ball. Reverse layup. Wala. Para foul, committed lang. Lakay Bong. Boss Joel. Yes sir, easy shot. Lakay, binababa yung bola. Number 17 rin yun. Binigay kay Master, tumira. Using the glass. What a shot. Bayan, boss stop. Yon, sabay na atras. Hala, malakas. Lakay, number 17. Ganda ng pakasa, gandang komunikasyon. Mahina. Oops. Balance. Master, hindi kay Boss Dino. Harap na mapapasahan. Bigay kay Lakay Bong. Interception, Boss Samper. Almost losing but revives. Ganda na tira. Boom. What a shot. And finish up. Number 17, Renon. Lays up. Wala, malakas. Kunin ka ba yan? Fast break play. Interception. Mistaken. Master. Boss Dino. Lakay Bong. Binalik kay 23. Tumira. Wala. Ako ni Boss Joel. Hingay yung bola. Number 25. Boss Sampar. Ilagay sa 2. Harap na mapapasahan. Almost losing. Good. Boss stop. Sampar. Malakas. Hindi kumapit yung bola. Boss Dino. Wapa ba yung bola? Nice shot. Tumira sa 2. Bang! 9-7. Dalawang kalamangan. Master, mira.
Change 07. Bayan. Binigay 25. Samper. Kapos. Big rebound by Boss Joel. Tumira. Yes sir. What a power rebound. Master. Umake. Sabay binigay kay Boss Dino. Balik. Pero bulbas yung bola. Dulas. Samper. Tumira sa dos. Wala. Wala sa kabila. Oh, si Roy. Ang ganda na nga, hindi na nga mahangin, oh. Hindi gaya kanina, ay mahangin. Si Roy, si Roy. Si Roy. Ganda ng pasa. So, lumabas. And finish up. Ah, 1-8. 11-8. Ito na yung game 4 natin, guys. Nalo kami ng dalawang game. Una at pangalawang game. Nakatatlong game na ako. Hindi na kaya. Foul. Offensive foul. Yan, binuksan na yung ilaw natin. Mas Joel. Puwersa. Ayaw. Lakay Bong. Rebound. 2-in-1 situation. Boss Dino, bingay kay Master. Binalik, pero na-intercept yung Boss Top. Nice D, Boss Top. Samper. Tumira. Wala. Rebound yung Lakay. Nice pass. Nice shot. Another score. 12-8, 12-8. Kapos. Lakay. Number 17. Umake, sabay tumira. 23. Lakay Bong. Perception with Samper. Samper. Hindi kaya kabayan. Pinalik. 3-in-1 situation pala. Hindi kinaya ang depensa. Nice assist! Ganda! Mga moves. 3-9, apat. Samper, tumira sa dos. Wala. Aster, what a shot. Four nine. Wala pa rin. Tumira, Boss Dino. Bang! Wala pa. Shout out to all our Birkat bowlers, Qatar. Shout out kay paring Doms dyan sa Ruslapan. Nakaibong, pass play to Master. Lace up, easy shot.
Tumira sa dos. Malakas. Lumabas ang bola. Narating si Boss Eric. Out pa lang ng trabaho. Shout out to Boss Eric Perez. Boss Dino, tumira sa dos. Wala. Kabayan, tumira. Para shot. Nice one. Tira, libre. Counted. What a power shot. Kararating na ni Boss Eric. Dito pa sa likod. Dito. Back to the ball game. Master, tulak kay Bong. Mas Dino, binalik kay Master. Tumira. Wala. Lakay, tumira sa dos. Bang! Palit bola Bola ni Boss Eric. 19-11 official score. Still nobody's ball game. Boss Eric. Nasa ilalim. Ganda ng tira ni Boss Top. Nice shot. Hindi kumapit. Lakay Bong. Lakay Boss Dino. Revive ni Boss Lakay Bong. Master. Drop pass. Lakay Bong. Pwersa. Foul. Boss Dino. Master. Nagkakayaang tumira. Lakay. Behind the legs. Pumasok. Binigay Lakay Bong. Lakay Dino. Yun, lumabas ang bola. Yun, Boss Joel. Finish up. Pass break play. Master. Good ball. Good ball. Good ball. Boss Dino. Hanap lang ng receiver. Going for a receiver. Nilagay Lakay. Foul daw. Oo. Boss Joel. Tubo stop. Almost losing pero na-revive. At mira, hindi kumapit. Pass break play ni Master. 3-in-1 situation. Laruin niyo yung buhay niya. Wala pa rin. Score. Isa na lang. Good yan, good yan. Yo, Boss Eric.
On the way. Lace up. Yes, sir. Easy shot. Dino, tumira. Boom. And that ends our game 4. Oh, yan mo yung mga san, nakakasira ng basketball niya. Oh, another game 5. Babawi daw sila, babawi sila. Oh, game 5 na tayo guys. Oh. Back to 0 tayo. Tumira si Bosop. Wala. Joel, rebound. Puwersa. Ayaw pa rin. Ayaw pa rin. Bosop, pumitik. Ayaw pa rin. Ayaw kumapit. Lakay, ito master. Nice shot. Bitawan yung bola. Intercepted by Boss Eric. Nice shot. Malakas ang pasa. Lumabas ang bola. Mahina. Okay. Good ball, good ball. Number 25. Wala. Boss up. Sharp set, head by Lakay Bong. Hindi kay Lakay. Tumira sa dos. Wala. Boom. Ah, sige, sige, bro. Ingat. Boss Eric. Sige kay Boss Joel. Tumik, sabay tumira. Wala. Wala na kay Bong. Boss Dino. Sige kay Master. Tumira. Yo. Finish up. Boss stop. Lobat na tayo guys. Tumira si Boss Joel. Mahina. Lakay. Okay, Master. Nice shot. Yun. Pasok. Yun. Six five.
Tumira, Samper. Wala. Okay, ako po yun. Grabe lamig. Suksok sa tenga yung lamig. Samper. Mira. Wala. Kuha yung laki bong. Fast break play to Master. All alone. And finish up. Tumira, Samper. Wala. Here's Joel, follows up. Counted shot. Hindi umakyat. Yung layup. Fast break play, one-on-one situation. Lakay versus Boss Bear. Ganda ng ikot. Ganda ng ikot ni Lakay. Samper. Panis na panis. Master, tingin sa labas. Hindi kumapit. Good ball. Favorite shot. Kapos. Tal! Tatlo kayo. Ayaw tumira. Nagkakahiyaan. Boss Eric. May diskarte sa labas. Tubostov. Tumira. Wala. Malakas. Hindi nakatawag, hindi nakatawag. Wala, hindi tumawag, hindi tumawag. Labas muna, labas. Hindi nakaingin ng foul. Yun, over the backboard. Bola sa kabila. Ganda ng pasa. Paano tayo na eh. Amin, amin. Yun, wala shot.